kan iduik. Iya. Kan? Ah, tinggi kan iduik kan? Ya, kan, buat wah. Dia ada tempang. Ah, ni datang, Mak. Awak mudiak tadi. Awak ada. Dia nak nyasak mudiak tadi, yang ada mudiak, ambil lah mudiak dah. Lancar lah lubang lagi. Eh, kan. Woi, tunggu lo. Tanang, tanang, Ji, tanang, Ji. Pambagian raso. Ah. Ado ni kadang ado urang surang lah, ya. Masuak di nasi dah, Pak. Dia lupa masuak di nasi.